Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nastainuhu ve nastağfiruh. Ve nauzu billahi min şururi enfusina min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Qale Allahu tebareke ve teala fi muhkemil kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Ve enne haza sırati mustaqima fettebi'uhu ve la tettebi'us subule Feteferraka bikum an sebilihi zalikum vassakum bihi leallekum tettekun. Sadakallahul azim. Muhterem müslümanlar, bugünki mevzumız, dinin qullanmasına yol bermemek ve oquğanım En'am suresiniñ 153-ünci ayetinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Şübesiz, bu menim dos-doğru yolumdır. Buna uyun, başqa yollarğa uymañ, çünki o yollar sizni Allahnıñ yolundan ayırır. İşte, saqınuvıñız içün Allah sizge bularnı emir etti. Mevzunen alâqalı hadiste ise Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan, Sözlerin eñ doğrusu Allahnıñ kitabıdır, rehberlikniñ eñ güzeli Muhammedin rehberligidir. Bizge de o yoldan ketmege Allahu Teala nasip eylesin inşallah. Çünki İslâm dini bir qıymet bütünidir. Öz qıymetlerimizni yahşı bir şekilde bilmek kerekmiz. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ aytqanı yoldan ketmek kerekmiz. Bir keresinde Hazreti Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellemge bir adam kele ve dey ki, maña bir nasihat ber, men doğru yoldan çıqmayım. O da ayta, Qul amentu billah summe istaqim, yani ayt ki, men Allah'a inandım ondan soñ dos-doğru ol dep buyura. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, Men dey ketkenden soñ qorqmayım menim ümmetim şirkke tüşecek dep, qorqam ki, dünyalıq peşinden çapacaq dep. Onıñ içün kerçekten öyle vaqıtlar keldi ki, insanlar ep dünyalıq peşinde çaptı. Ve baqamız vaqıt dünyalıqnı qazanmaq içün er türlü yollarğa tüştüler, amma mevkini, zenginlikni, baylıqnı, bir maqamnı qazanmaq içün kerçekten de bazı vaqıtlarda eñ qıymetli olğan şeyni, dinni qullanmağa tırıştılar. Biz de musulmanlar olıp, közümiz er vaqıt açıq olacaq, bunlarğa yol bermeycekmiz. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz vaqtında bazı sahabeler çıqa ediler, dey edikler ki, biz barayıq anda, Lâ ilâhe illallah, Muhammeden Rasulullah dep müşrikler arasında bağırayıq degenler vaqıt, Toqtañız, yapmañız, bizge zarar bereceksiñiz dep aytqan edi. Öyle insanlarnı uzaqlaştırğan edi. Ve vaqıt keçtikten soñ aqlıma kele, Hazreti Alige bir kün adamlar keleler ve aytalar ki, Ya Hazreti Ali, ne içün Hazreti Ebu Bekir vaqtında, Hazreti Ömer vaqtında, Hazreti Osman vaqtında öyle aleketler yoq edi, şimdi bu aleketler başladı? Onıñ aytqanı bir laf bar. Ayta ki, Onlarnıñ vaqtında Hazreti Ebu Bekirniñ arqasında Hazreti Ömer, Hazreti Osman, men dayın adamlar tura edi. Şimdiki vaqıtta ise sizler kibi adamlar menim arqamda, dep ayta edi. Ve eñ balaban sebep, kerçekten de, mına, alıp özümizge şöhret, siyasiy küç qazanayıq dep, bazı mevzuları adamlar qullana, bu ki dinimiz boyunca yasaqtır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayta, işte, dinni qullanmañız dep. Bunıñ eñ balaban böyle misallerden talâq meselesi. O vaqıtlar da bar edi, şimdi de bar. Alıp da apaylarnı qıynamaq içün alar ki, talâqnı güzel bir şekilde bermeyler. Apaylarnı güzel bir şekilde cebermeyler, ondan soñra qıynaylar bunı. Amma Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları yasaq etkendir. Bilesiñiz, degen ki, üç şeyin şaqası olmaz, o da ne? Alıp da bir köleni, ırğatnı azat etmek, nikâh ve talâq meselesidir. Onıñ içün bunlarğa biz diqqat eteyik, ağalarım. Öz nefsimizge uyıp dinimizni hiç bir vaqıt qullanmayıq ve başqasına da qullanmağa bermeyik. Amma müim tarafı nedir ki, yüregimizdeki iman, çünki küllemal a'malu binniyat, er şey niyetke köredir. Amma bazı vaqıtlarda bu niyetlerge başqa sebepler kire bile. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytqanı kibi, Kim ne içün hicret etken olsa, hicreti odur dep buyurğandır. Ebu Hanifeni aqlıñıza ketiriñiz. Bir kün talebelerine ders bere ve birisi kele ki, o ticaretnen oğraşa, dey ki, Ya Ebu Hanife, seniñ gemiñ battı, gemiñ battı. O ne ayta? Elhamdülilâh, dey. Ondan soñra çapqalay anav adam, Yoq, yoq, dey, yañlış oldu, seniñ gemiñ degil eken, başqasınıñ gemisi. O da Elhamdülilâh, dey. Talebeler soraylar, Ne içün sen bunı aytasıñ? O da ayta ki, Birinci kere tüşündim, mal ketti dep, yüregimde barmı bir avuşma, barmı bir böyle eyecan, bir keder, baqtım, yoq, onıñ içün elhamdülilâh dedim. Ondan soñra dediler ki, malımğa tiymedi, bir şey olmadı. Men de baqtım, barmı yüregimde quvanç, yoqtır, elhamdülilâh dedim. Onıñ içün kerçekten mına doğru yolda ketmek, işte, böyle alimlerniñ arqasından ketmektir. Amma bazı vaqıtlarda ola ki, biz tış körünişke aldanıp, bilesiñiz, siyasiy bazı meselelerge, başqa şeylerge çağırğan ve özlerini de o şekilde köstergen adamlarnıñ arqasından ketkenlerniñ ahvalı nedir? Qoranta içinde baba oğlunı, oğlu babasını sevmey. Qavğa-şamata çıqa. Yoq, İslâmnıñ ketirgeni şey bu degil. Baqacaqmız, faydamı bar, huzurmı bar, quvançmı barmı, yoqsa qavğamı, şamatamı bar, anarşimi bar? Eger öyle şeyler olsa, onlardan uzaq turacaqmız. Dinimizden böyle şey çıqmaz, muhterem cemaat. Amma adam bazı vaqıtlarda aldana, hususan soñ vaqıtlarda. İnternet tarafından er şey çıqa, er kes bazı şeylerni añlata. Amma bizim bir tarafımız ağırğanı vaqıt, doktorğa baramız ve barğanımız vaqıt eñ yahşı doktornı soraymız. E, yahşımıdır, yoqmıdır dep soraymız, ondan soñ baramız. Amma diniy mesele olğanı vaqıt öyle bir şeyge baqmaymız. Oqudımı, oqumadımı, ne bile, kimdir, nedir dep soramaymız. Bu pek yañlıştır. Tış körünişke köre areket yapılmaz. Qartlarımıznıñ aytqanı kibi, er saqallığa baba deme dep aytalar. Hazreti Suleymannıñ vaqtında olğan bir mesele añlatayım, böyle bir ikayedir bu, qıssadır. Hazreti Suleymanğa bir quş kelir ve dava eter. Der ki, bir derviş, öyle din erbabı adam menim qanatlarımı sındırdı. Hazreti Suleyman çağırır o adamnı, der ki, Nasıl oldı bu mesele? O der ki, Ya, Hazreti Suleyman, men, dey, bu quşnı tutacaq edim, bardım yanına, tura edi, soñ yaqlaştım, kene tura, uçmadı, eñ soñunda tutacağım vaqıt uçtı, men de apansızın tuttım, qanatlarını sındırdım. Doğrumı? dep soray. Quş dey, Doğru. Ya, dey, sen niçün özüñni qorçalamadıñ, bu yaqınlaşqanı vaqıt niçün uçmadıñ? dep quşqa soray. O dey ki, men baqtım, dey, saqallı, mubarek bir adam maña zarar ketirecegini bilmey edim, dey. A, öylemi, dey Hazreti Suleyman. Dey ki, o zaman qısas yapıñız, bu adamıñ qollarını sındırıñız, dep ayta. Qanatları sındırğanı kibi. Quş dey, yoq, yoq, kerekmey, dey. Siz qolunı sındırırsıñız, yarın bir kün kene qolu yerine keler, başqa quşlarğa zarar berer bu adam, dey. Ne yapayıq? Alıñız, dey, bunıñ sıfatını avuştırıñız ki, körüngeni vaqıt onı adamlar yahşı adam, quşlar yahşı adam dep bellemesin degen şey. Onıñ içün ya olğanımız kibi olacaqmız, ya da közügemiz kibi olacaqmız dep aytılğan bir söz bar. Buna pek diqqat eteyik, ağalarım. Dinni qullanmağa hiç kimsege her hangi bir sebepten bermeyik, çünki munafıqlığın da eñ üst böyle alâmetlerden o sayıla. Allahu Teala bizge sırat-ı mustaqimde ketmege nasip eylesin, inşallah. Kerçekten, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ ögretkeni kibi, asıl olğan niyetlerimiz, asıl olğan qıymetlerimizni yahşı bileyik, onlarğa sarılayıq. Allahu Teala cümlemizin yar ve yardımcı olsun. Bütün fitnecilerden ve böyle şeylernen oğraşqan adamlardan cümlemizni uzaq tutsın, inşallah. Elâ inne ahsanal kelâm ve ebleğal nizam, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ qâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'al Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzubillâhi mineşşeytanirracîm. Bismillâhirrahmanirrahîm. İnne dîne indallâhil islâm. Barakallahu lekum ve lisâiril mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât vel ahyâi minhum vel emvât inneke semî'un qarîbun mucîbud de'avat bi rahmetike ya erhamer râhimîn vesselâmu alel murselîn velhamdülillâhi rabbil âlemîn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhil hamdil kâmilîn vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin el-emîn ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyhi, feqale azze ve celle min qailin muhbira ve amira, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebi, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk, Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin kemâ barekte alâ İbrahim ve alâ İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme vardı anil ibadil hulefâi seyyidinâ Ebi Bekr ve Ömer ve Osman ve Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha. Ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bağyi yeizukum leallekum tezekkerun. Oqanım ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge adaletni, yahşılıqnı, soy-soplarğa yardım etmekni emir ete. Er türlü fenalıqlardan, yamanlıqlardan, fuhşiyattan, çirkin işlerden bizlerni alıp qoya, tüşünip taşınayıq dep bizlerge ögüt, ders, nasihat bere.